السلام عليكم. معكوي ديكخانم يالوين كحلقي وكيفي روال يشتغلرسا تا دوت هم ايردوس صدقوا خلروتسو هرتخا امبر شوغر تاخو يشوم اخدرتسغا هر فيديو كان دينا شين لا داسي هايتي شين لا شيغر كداخا امبيا اشت مелна осталгеш новороссийский рывайцана остор связевел Асланбек Бош. Асланбек с новороссийский Ашаву цега Краснодарский край вел представитель главы Чеченской Республики Саид Хусейни, помощника на острову дух веща новороссийский. Она опять гринжека нуха война ханцаш сингатам хрицахум уаттер чадаим нехаука хошау انت سؤالي عليك اصلا بيك نيست اوي ان نيست لباختو تيجرا نورسيسكيرا تناخ شي خبر دايتان ال قوش قومناخ تنوخشي وباخ تيجح ولا ويل داويلن باخ اذن دينا مرجع ايلن باي تاني هينو تخوش وات تخوش وعليكم السلام مسارجع تنوخشي وباخ دينا هاتجا اشتولر نستلا مرجع إلا إلن تاني وات خات سخين تجا تعشى نومر تاني جست دعوة مباخ نوشي تان كويش قوم ناخه تليفون توحشي جشتخين قوم تجا شاهد كان لم يوقتك دعوة غير شباخ وقوش دعوة شيء أتمنى تحاول رسلة دوني شيري باخ يتجملوا حين وتحقق حجرو نجاسن تنجرجر ناخشين تكر بحا نوتشي وال تجر ناخشيك ال خلشة تجد أولن شر حلا ويقن شابوسوب كشنش دعوي زو حجرو باختو شين قي تنتا اشتجرجر ناخ تنتا دان شون تكر تنخشيك حقلك هدو باخ شقوهم يبيدات خوش تي أصلا يقر باختن أصلا يبات شوز شقاش قوش шокоч ишт ханюбах, цен около 40 лет. Чуть меньше, чуть больше ишт. И бухталх примерно Краснодарский край, чухвеленча, эрвела убахи. Кицуна хуш цахум датба, хунд эльче, и тага нохчишца, лалышца, войнахца, ца ишт хасабаш лилин чухтевдатцу, тяхарша эрвельчха намухла. Так يولي يعوجل كاتشي وين خنتي كاتخين قويتش قامنش سا إيش تعدوات خش مخ خلاه تنا وسط خلتشن تار كتير قوت يشويتن إيه هن تندل تاني وين خنتخين إيش هم نستلي tak أتار دوتش أولش إيش حكيتشك إيه تا دوتش حكيتشك إيه خبر تندل نجحسن اشتر شيجر شين لا هر فيديو داسي هايتي شين لا شيجر خبر داس دا هايتي كروش غدا هارش وتنجرجر ناخ تسمعلت انفورماتي فاميليتها ميچروتها تاومتها تي اصلا يقر باختو شاقوش قمنشتان اشتجرجر ليلوش ليلخلي около 40 лет примерно ханюбах и Краснодарский край Чухвелен бухталх примерно чуавалчер эрвел уба иштқиум дук катахум шунда шун сундела хара итлохша нагасан камел даставетна цанха итаг чун цацун алят информация кре чун гергнах карба эту хилаха ашходич дикхардар штумду как связаться аж 8 928 002 56 56 номер юшун срочно хумдела наука вич вош сахум аттеля срочно хумдела ос номер телефон тухи штатуиш так хумду нагасан просто ла так сообщение эти хумади штунду так китаума эрдус разу хохчуаха نسيت ديدل تونخ يغوق مال ديجنير تندل اسقيهم يتصدوش عاد اير سوسيال هنا ناخ كومنتاريش كاخيت خواتش اوتس اسيتي حات عنوخشي سيميا اش ديجا دينير اش تايزنا بوش تونو ديك هدو ال خيتش
представитель 4 числа января хэтнирос 8 928 002 56 56 для срочных звонков. Мегафон. Худ эл хэтче Руслан Бовша, представитель главы Чеченской Республики в Осетия. Я указан на постью ГИБДД Вильнюс Бовша от Осетия. И ночи халя цегиштват бина. Цер связи вела гаишник шига цер айдл связи вела хухла эл хэтче. Цер шахаэлага 22:00 3 числа Оше Зудия Цатаги Волше от Владикавказа Чубелш Попсоцин Хлэш так хадит рях от гаишник хадит рях осетер гаишник хадит ряха шаш багажник гейт чешар гойт ряд шубок оят элла чучур ночи в принципе велла бах так цунс в принципе хош бойла бах так от война хатик телефон доверия МВД, телефон тях управление собственной безопасностью, уж хакаякния, дук кеген, дадицын, садицын, в общем, от чуата лечен, хумаца халаба, просто войниш в принципе бойлирба, уж в принципе бойлирба, сун цаха цыга, и багажник ялиза цаха, сун ца ялиза цаха, сун ду бадек дистис, цуна летит, эл хуурдат сун. Ну, уж дадицын, садицын, где-то в первом часу ночи, около 3 часов лета, бина разбирается один дабагайтан эл куш, короче, как сахтя, цакоч, дела, но хаузам хыллакцан, но китан сасингатан хум цахиллаба. И хаэллак иду, нагахсан шен хуш сахум дела хаутснах, утснеха, таэл ушадис ушатсуналят хум дела хаун цахуш, так ацар телефон тя хаала вайн хурдук, иштундук так. Хорошо, да, это отхлита хинс цадаёкшун хитяр эфире да койлан сой эфире волшун